Сӕ ахсджиаг архайды фӕдыл абон арфӕ ракодтой бархионтӕн дӕр. Пандемийӕйы рӕстӕг се ххуысы руаджы дохтыртӕн бантыст цардмӕ раздахын дӕсгай адӕймӕгты. Се хсӕн Молодежка ОНФ, ресурсон центр «Доброволец Кавказа», хӕрзаудӕн фонд «Быть добру», ирвӕзынгӕнджыты ӕппӕтуӕрӕсеон студентон корпус, Уӕрӕсейаг фӕсивӕдон цӕдис ӕмӕ ӕндӕр организациты минӕвӕрттӕ. Ӕдӕппӕтӕй 100 адӕймагӕй фылдӕр. Фӕнысан сӕ кодтой Владимир Путины кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ майдантӕй. Аккаг аргъ ма сын скодтой республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло, Тебиаты Сосланмӕ Паддзахадон Думӕйы депутат Таймазты Артур. Кады гӕххӕттытӕ ма райстой ахсджиаг регионалон мадзӕлттӕ цӕттӕ кӕнынмӕ чи ӕххуыс кодта, уыцы бархионтӕ дӕр. Уже более 2 лет волонтеры помогают здравоохранению. Благодаря им проходит очень много акций. Большая помощь как поликлиническому звену, так и стационарам. Это и развоз лекарственных средств, продуктов, это работа в колл-центрах. Поэтому от лица всего министерства и всего здравоохранения хотел бы их поблагодарить.